Nyob zoo, hnub no mus xeem ntawd los ces tshaib plab li na, tshaib plab tiag. Kuv yuav coj nej nrog kuv pais ua zaub noj tiam sis tsis muaj dab tsi noj li, yuav noj dab tsi tsis paub li. Ces peb mus xauj muaj dab tsi noj. Na, kuv coj nej los saib kuv lauj kaub mov. Kuv lauj kaub mov mas qab heev. Na, kuv lauj kaub mov, cov mov no mas cov mov qab os, tab sis mas kuv tsis muaj dab tsi ntxuag, kuv yuav noj dab tsi. Nej mus saib kuv qhov chaw pw liam tsis liam. Mus xeem ntawd los hnub no xeem tsis laib ntawd ces tshaib plab dhau li os. 3 moos no kuv tsis tau noj mov li. Muaj dab tsi noj? Tsis muaj dab tsi noj li. Tshem muaj ib co, ib pob tshuav ib pob zaub, kuv mam li hais tias kuv ua tsis peb noj na. Pob zaub ces lwj tas tas li. Pob no xwb, xyov yuav puas txaus noj li, ib ntsis yuav los xyaum xwb. No xwb na, noj seb puas qab na lawm na. Mus xeem ntawd los ces tsis laib ntawd tsis phaj na. Hais tias tshuav ib qho ces kuv phaj na, tab sis mas tshuav tib qho na, ua rau kuv mob lub siab kawg na. Ces tseem rov qab tau mus xeem dua. Kuv ua zaub peb noj, tsam no ces mam hnov kuv lub plab tshaib, tsam no twb yog 3 moos na, kuv tsis tau noj su na. Tiam sis pob zaub lwj tas tag li. Cas nrog yuav muab pob zaub lwj rau kuv, tsis paub tias kuv twb tsis muaj nyiaj thiab, tseem muab pob zaub lwj rau kuv thiab, kuv yuav noj dab tsi no. Tshav kub kawg nyob hauv no, xav rov qab mus tsev. Cas yuav tab tuag luaj li kuv pob zaub, kuv muab rau nej. Seb kuv pob zaub laib mus no, no lwj tas tas li os tsis noj. Peb yuav coj mus tsaug ces kuv cov tais diav. Tag kis no ces kuv maj maj mus xeem ntawd ces kuv yeej tsis tau ntxuav li los xyov yog kuv nkees es kuv tsis ntxuav. Ces tsis muaj dab tsi xyaw ces kuv pais yuav mij los xyaw. Tsis muaj dab tsi ua xyaw zaub noj ces kuv pais yuav mij los ua xyaw zaub noj xwb os. Kuv lub neej ces tsis muaj nyiaj li os. Yuav mij los ua xyaw xwb. Kuv coj nej mus saib peb lub tab laj ntawm qhov peb chaw. Yuav mij los xyaw zaub noj xwb. 5000. Ob pob mij no twb 700, ib pob 3500. Peb tuaj yuav khoom ntawd qhov lub nyuam hab me me quav no, peb tsis muaj dab tsi noj ces peb tuaj yuav mij hlab noj. Tom no ces tom qhov chaw nyob. Nej twv kuv nyob hoob twg? Kuv nyob hoob no, cas nej twv tsis thwj li. No txog lawm, no txog peb lub tsev lawm, kuv yuav pais ua zaub noj tso, kuv tshaib plab heev lawm. Tiam sis yog kuv ua zaub noj ces nej tsis pom kuv, kuv rov qab nqa kuv kab paum nyiaj mus cia. Kuv muaj 200 nyiaj, tshuav 200 nyiaj yuav tsis tau mij noj ne. Lam cas hais tias mus yuav mij los txog ces peb yuav ua zaub noj li cas. Tiam sis yog tias kuv no ces nej tsis pom kuv thiab. Saib tim no puas pom. Pom kawg, pom kawg. Kuv muab tso dej, kuv tsis muaj phiab loj, kuv tso cov nyuam phiab no, tiam sis kuv tsis paub tias yuav ua cas noj thiaj qab li. No lub siab ua rau kuv noj, kuv noj mov tsis qab, haus dej tsis tau. Yog tias dab tsi yog dab tsi, vim yog kuv me xeem tsis tau ntau, yog li cas kuv me xeem tsis tau ntau, kuv muab lub kaub coj los. Kuv tsis tau ntxuav yog, tab sis mas yog tus tub li, tshais noj xwb ces kuv npaj yuav tus ntawd no ces, tshais noj xwb ces kuv noj tsis qab li thiab los, ces qhov no ces thiaj ua rau kuv tshaib plab kawg nkaus. Saib seb, tsov ob nplaim qij, ob nplaim qij no yog, noj seb qab. Tshav kub tiag li, qhov chaw no. Vau vau xwb. Ua dev nej tsis pom kuv. No na, peb ua zaub no ces tsis yuav tau muab lub ntawm no coj mus xiab rau ntawm no, ces yuav tau muab coj mus ntsia tom lub fais tom no, ces yuav tau pawj, pawj ces lus Kaus Lim ces lawv tias pawj, pawj pab phej no ces lawv tias kwv, kwv tam, kwv tam. Tiam sis nws yog xav peb pheej tham na. Tias kuv los mas kuv ua zaub twg mas kuv ntshai roj tawg vim rau qhov tias kuv ua zaub roj tawg tawg kub kuv ces kuv tsis tau luag ua zaub li. Nej liv kiag roj rau hmo no txaus lawm. Qeeb lej, tsis yog qeeb lej, kuv yeej ua yog, nej ho tias cas ib tug me ntxhais nkauj Hmoob uas tag ntub ua luaj no tso qij rau, tawg tuaj li, tawg tuaj li. Hauv, koj tsis txhob tawg os, kuv thiaj hlub koj. Tawg kuv ces kuv tsis hlub koj na. Koj paub los? Tso zaub kiag rau. Kuv yuav kho dej rau, kuv siv neeb tab pa kiag, vim rau qhov hais tias dej los kim li kim thiab, tsis muaj ib yam li. Saib kiag, hais tias kuv cov zaub li cas. No, rau qhov no rau, rau cov no rau yaj qab. Koj rau kom pab mas li no. Hauv ntau rau. No, kuv muaj cov no, cov no yog cov siab npua. Dav tuaj tod. Tau ib tiag li. Kuv muaj leej twg thaij rau kuv ces kuv tuav xov tooj thiab, kuv xav ua zaub thiab kuv thaij thiab mas khwv kuv tiag tiag li. Khwv kuv tiag tiag li. No thaij kuv ua no su no seb. Ua tias khwv kuv li los. Tso mus no na, yog tau ntau ces nws yuav tsw tsw, nws nplooj siab ces nws yuav noj xav qab ib zaug na. Thiab kuv ua li no, thaij kuv seb. Thaij no, thaij no, thaij no, thaij kuv no, thaij kuv no. Ua kiag li no, ces koj thau kiag pob me los no. Ces koj yog koj muab ua no ces nws ntev ntev, koj muab das, ces koj kiag no, liv kiag no, ces koj muab cov txoj peev no, txoj peev no ces koj, lawv yeej ua tej ntseej tej ntseej no rau koj ua na. Txawm leej twg tsis tau xwb na. Liv kiag no koj hauv cov me mij thiab cov me zaub. Na, ua no na. Thaum koj muab tso hauv no na, ua no na, cia ib qab na, tiam sis cia kuv cov mij tawv tawv, ua no na. Tau no nkauj pas no, no na, liv kiag tau. Tau lawm, daus kiag noj lauj. Tua lauj kaub tso, tso fais tso, daus mus noj. Ntxim qab kawg, tiam sis kuv noj thiaj qab xwb, ntshe nej noj yuav tsis qab. Oh my god. Me ntxhais lub neej ces yeej ua cas qij nyob saum no. Nqa pais, nqa pais, nqa, ua yuav luag nchuav. Nqa pais. Ntxim qab tiag, ntxim qab tiag tiag tiam sis rov qab. Ni nais, tso no, noj mov qab, kuv nqa ib co phaj ib co diav los es yuav noj. Aub me, xav mas, wb tuaj nyob hoob kiaus los wb coj aub tuaj yug tib si. Wb tus nyuam aub na, vim hais tias wb hlub tej me tsiaj no li. Nqa rab diav daus mov thiab. Wb ob leeg ces wb nqa kiag ob lub phaj rau wb. Kuv tus phooj ywg tsis tau xeem ntawd, tag kis nws tsis tau xeem ntawd. No, lauj kaub mov na, kuv tso kiag fais na. Ntshe qab heev. Noj npaum no xwb, lub me neej no na yuav los ntxhab, ntxhab los noj mov ne, los noj muv ne. Wow, cov me khaub hoom mas li no ib lus 1 kis lus 20 phav nkaus peb cov mov. Mov kim tiag tiag, mov ib lus 20 phav, zaub ib lus 14 phav, mij pob 4 phav, qe ib lub 3 phav. Ces kuv thiaj noj tsis tau, kuv thiaj khaws tej nyuag zaub lwj lawv muab pov tseg. Me nyais, kuv plho zaub plho mov. Noj mov, tsheej kuj, tsheej kuj, tsheej qhaub. Muab ko yuav, muab ko yuav, hais los xa sib, xa sib, tsheej kuj lwm, xa sib. Noj mov peb, noj mov phooj ywg. Oh my god, ntshe qab. Noj mov qab heev na. Noj mov, noj mov, peb cov mus nyob cov mov. Kuv tais zaub tais mov. Kuv lub lauj kaub mov ces kuv coj mus txawb kuv lub xov tooj na. Kuv twb noj ces kuv pov kuv xov tooj kuv muab lauj kaub mov tshem. Ib hnub no kuv mam noj su coj qab. Kuv lub dab tas. Ib hnab kua txob no 5 phav. Wb yuav xiam hlwb li na. Wb yuav xiam hlwb. Wb twb paub nais npaum nyob li. Wb twb paub nais npaum nyob tsev ces pab tuaj saib wb. Kuv qab qab qab. Ib no kuv tsis tau noj su, ces kuv tshaib plab ces nws qab qab, tiam sis yog hais tias kuv tsis tshaib plab ces qab tiag. Noj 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 mov tso, noj ces npab. Nyob zoo os, hnub no mus xeem ntawd los ces tshaib plab li na, tshaib plab tiag. Kuv yuav coj nej nrog kuv pais ua zaub noj tiam sis tsis muaj dab tsi noj li. Yuav noj dab tsi tsis paub li. Peb mus xauj muaj dab tsi noj. Na, kuv coj nej los saib kuv lauj kaub mov. Kuv lauj kaub mov mas qab heev. Na, kuv lauj kaub mov. Cov mov no mas cov mov qab os, tab sis mas kuv tsis muaj dab tsi ntxuag yog kuv yuav noj dab tsi. Nej mus saib kuv qhov chaw pw liam tsis liam. Mus xeem ntawv los hnub no xeem tsis laib ntawv ces tshaib plab dhau li os. Ob peb moos no kuv tsis tau noj mov li. Muaj dab tsi noj? Tsis muaj dab tsi noj li. Tshem muaj ib co, ib pob tshuav ib pob zaub, kuv mam li hais tias kuv ua dab tsi peb noj na. Pob zaub ces lwj tas tas li. Pob zoo no xwb, xyov yuav tau txaus noj li ib ntsis na, yuav los xyaw xwb. Zoo no xwb na, noj peb puas qab na lawm na. Mus xeem ntawv los ces tsis laib ntawv tsis phaj na. Hais tias tshuav ib qho ces kuv phaj na tab sis mas tshuav tib qho na, ua rau kuv mob lub siab kawg na. Ces yuav rov qab tau mus xeem dua. Kuv ua zaub peb noj. Tsam no ces kuv mam hnov kuv lub plab tshaib, tsam no twb yog 3 moos na, kuv tsis tau noj su li na. Tiam sis pob zaub lwj kav tag li. Cas nplog yuav muab pob zaub lwj rau kuv? Tsis tias kuv twb tsis muaj nyiaj thiab, tseem muab pob zaub lwj rau kuv thiab, kuv yuav noj dab tsi no? Tshav kub kawg nyob hauv vias no. Xav rov qab mus tsev. Cas yuav dab tuag luaj li kuv pob zaub, kuv muab rau nej. Seb kuv pob zaub laib mus no, no lwj kav tas li os, tsis zoo noj. Peb yuav coj mus tsaug ces, kuv cov tais diav. Tag kis no ces kuv maj maj mus xeem ntawv ces kuv tsis tau ntxuav nws li. Los xyov yog kuv nkees ne kuv tsis ntxuav. Ces kuv tsis muaj dab tsi xyaw ces kuv pais yuav mij los xyaw. Tsis muaj dab tsi ua xyaw zaub noj ces kuv pais yuav mij los ua xyaw zaub noj xwb os. Kuv lub neej ces tsis muaj nyiaj li os. Yuav mij los ua xyaw xwb. Kuv coj nej mus saib peb lub tab laj ntawm qhov peb chaw. Yuav mij los xyaw zaub noj xwb. Ob pob mij no twb 7,000, ib pob 3,500. Peb tuaj yuav khoom ntawd qhov hnub nyoog hab me me quav no, peb tsis muaj dab tsi noj ces peb tuaj yuav mij hlab noj. Tom no ces tom qhov chaw nyob. Nej twv kuv nyob hoob twg? Kuv nyob hoob no, cas nej twv tsis khwj li. No txog lawm, no txog peb lub tsev lawm, kuv yuav pais ua zaub noj tso, kuv tshaib plab heev lawm. Tiam sis yog kuv ua zaub noj ces nej tsis pom kuv, kuv rov qab nqa kuv hnab kab paus nyiaj mus cia. Kuv muaj 2,000 nyiaj, tsho 2,000 nyiaj yuav twb yuav tsis tau mij noj ne. Lam coj hais tias yuav mij los txog ces peb yuav ua zaub noj li cas. Tiam sis yog tias kuv no ces nej tsis pom kuv thiab. Saib tias no pom, pom, pom. Kuv tsis muaj phiab loj, kuv tso cov nyuam phiab ne, tiam sis kuv tsis paub tias yuav ua cas noj thiaj qab li. Kuv tsis tau ntxuav yog, No na, peb ua zaub no ces tsis yuav tau muab lub ntawm no coj mus xiab rau ntawm no, ces yuav tau muab coj mus ntsia tom lub fais tom no, ces yuav tau pawj, pawj ces lus Kaus Lim ces lawv tias pawj, pawj pab phej no ces lawv tias kws, kws tam, kws tam. Tiam sis nws yog xav peb pheej tham. Ces kuv los mas kuv ua zaub twg mas kuv ntshai roj tawg vim rau qhov tias kuv ua zaub roj tawg tawg kub kuv ces kuv tsis tau luag ua zaub li. Ne, liv kiag roj rau. Npaum no txaus lawm. Qeeb lej, tsis yog qeeb lej, kuv yeej ua yog, tsam nej ho tias cas ib tug me ntxhais nkauj Hmoob mas tag nkuj luaj no. Tso qij rau. Tawg tuaj li. Tawg tuaj li. Au, koj tsis txhob tawg os, kuv thiaj hlub koj. Tawg kub kuv ces kuv tsis hlub koj. Koj tau los? Tso zaub kiag rau. Liv qhov dej, kuv siv neeb qab pa thiab, vim rau qhov tias dej los kim li kim thiab, tsis muaj ib yam li kim li. Saib, saib kiag, hais tias kuv cov zaub li cas. No, rau qhov no rau, rau cov no rau yaj qab. Koj rau kom koj mas no. Au, ntau rau. No, kuv muaj cov no, cov no yog cov siab, siab npua. Dav rau qhov. Tau thiab li. Tsis muaj leej twg thaij rau kuv ces kuv tuav kom thooj thiab, kuv tseem ua zaub thiab kuv thaij thiab mas khwv kuv tiag tiag li. Khwv kuv tiag tiag li. No thaij kuv ua no su no seb. Koj tias khwv kuv li os. Rau mus no na, cia tau ntau ces nws yuav tsw tsw, nws nplooj siab li ces nws yuav noj rov qab ib zaug na. Thiab kuv ua li no, thaij kuv seb. Thaij no, thaij no, thaij no, thaij kuv no, thaij kuv no. Ua tuaj no, ces koj thau kiag qhov me los no. Ces koj nrog koj muab no ces nws ntev ntev, koj muab tas, ces koj na, liv na, ces koj muab cov koj na, koj na ces koj lawv yeej ua tej nreej tej nreej no rau koj dua na. Thaum lawv twb tsis tau txawj na, lawv ib kiag no rau hauv cov me me thiab cov me laub. Na, ua no na, thaum koj muab rau hauv no na, ua no na, cia li qab na, tiam sis cas kuv me rau qhov, ua no na. Rau no nkoj tas no, ces koj tau kuv no na, qab no na, liv kiag rau. Tau lauj, ntaus kiag noj lauj. Ua lauj kaub tso, tso fais tso, ntaus mus noj. Ntxim qab kawg, tiam sis kuv noj thiaj qab xwb ntshe nej noj yuav tsis qab. Oh my god. Me ntxhais lub neej ces yeej ua cas qij nyob saum no. Nqa pais, nqa pais, ua yuav luag nchuav. Nqa pais. Ntxim qab tiag, ntxim qab tiag tiag tiam sis rov qab. Tso no, noj mov qab, kuv nqa ib co phaj ib co diav los es yuav noj. Aub ne, xav mas, wb tuaj nyob hoob caus los wb coj aub tuaj yug tib si. Yog deb wb tus nyuam aub na. Vim hais tias wb hlub hlub tej tsiaj no li. Nqa rab diav rau mov thiab. Wb ob leeg ces wb nqa kiag ob lub phaj rau wb. Kuv tus phooj ywg tsis tau xeem ntawd, tag kis nws tsis tau xeem ntawd. No kuv lauj kaub mov na, kuv rho kiag fais na. Ntshe qab heev. Noj mus no xwb, lub me neej no na yuav los ntxhab, ntxhab los noj mov, los noj mov na. Wow, cov me qhaub hoom li no ib lus 1 kis lus 20 phav nkaus peb cov mov. Mov kim tiag tiag, mov ib lus 20 phav, zaub ib lus 14 phav, mij pob 4 phav, qe ib lub 3 phav. Ces kuv thiaj noj tsis tau, kuv thiaj khaws tej nyuag zaub lwj lawv muab pov tseg. Mij nyav, ua zaub ua mov. Noj mov, tsib kuj, tsib kuj, tiv qhauj. Muab ko yuav, muab ko yuav, xa sib, xa sib, tsib kuj, xa sib. Noj mov, noj mov phooj ywg. Oh my god, ntshe yuav qab. Noj mov qab heev na. Noj mov, noj mov, peb cov mov, cov mov. Kuv lub lauj kaub mov ces kuv coj mus txawb kuv lub xov tooj na. Kuv twb noj ces kuv pom kuv xov tooj kuv ua lauj kaub mov tshem. Ib hnub no kuv mam noj su coj qab. Kuv lub dab tas. Ib hnab kua txob no 5 phav. Wb yuav xiam hlwb li na. Wb yuav xiam hlwb. Wb twb paub nais mom nyob, wb twb paub nais mom nyob tsev ces pab koj saib wb. Yog kuv tshaib plab qab, ib no kuv tsis tau noj su, ces kuv tshaib plab ces nws qab qab, tiam sis yog hais tias kuv tsis tshaib plab ces qab tiag. Noj loj tej ko, noj mov ko, noj ces npab.